Loron solo krunk manek, no rank manek, benson natal no tinan foun bai to hototo. Hok solo kwain tevis ni be uit ha surmalo, kuri reflete ha mutuk. Tema especial bai ten moris en strani en sa familie, sagrada familie Nazare, ni bai te contempla Virgin Maria, marau magni inan. Maluxira, wan hire te kulia kona ba sagrada familie Nazare, Ite kulia kona ba berso domin marau magnian, nebe ne marau mag hatur iha mundu, hodi halau knar misan salvifica, cooperadoris obra salvação marau magnian, li hosi Virgin Maria ita inan, no San José mahen diak nais zoshnian. Itarei halai ture sira, festa sagrada familie nian, un sam kitarei Lalau, disponibilidade, Virgem Maria Nian, São José, Nebe Nemrau Makili, Hanessan, Mahen, ba Sagrada Família Nazaré, e ao mesmo tempo Aman, ba Nai Jesus Cristo Nian. Maluk Dobensira, Ohin, Lauron Nebe Furak, Nakumanek Tebes, ba Itaototo, Hanessan, Srani e Mafiernain. E é dia 24, Vigília Natal Nian e Festa, Te celebra o solo festa natal nian, nebe haroman e halorum 25 dezembro 2022. Ohin itahakat passo ida nebe liu ona, itatama tinanfon, horrahon kmanik maromak nian, itasoinduni, hodi celebra festa idanen. Malusira, anesantem nebe a convida itabotsira, Reflete a moto cohau com a Sagrada Família. E de nebe a tu folio ênfase baloron na infetonian. Maria, Santa Maria, Maraumakinan, noitani inan. E de nebe terehosi, família de nebe cataclulic. Família nebe contempla o domin Maraumakinan. Lori ita a tu contempla de diek. E a oração vida lor loronian. Laos celebra deiti a loron festal. Lolos nian, mai bem um insama família sira, atu banati tuir, Sagrada Família Nazaré, hodi celebra, moris lor nian, anessan inanaman, educadores, formadores, nebe nemerau mak, habiban hela heta bot sira, etula i heta bot sir nikbas, hakere heta bot sir nifuan, atu sai inanaman nebe irresponsabilidade, educa no forma wan sira, anessan Virgem Maria, São José, nebe, halo sireninha, fatin hanesan berço, naimak soine horik fatin, maromak nebe halo ambamane, horik e humanidade ne let, atu transforma ita, li hosi mistério salvação nian, lori salvação baita hototo, nebe fierre maromak, messak idareit. Maluk sira, itereika tak missão, Sagrada Família Nazaré niane, Boot no cliente tebes, nebe Virgem Maria sai cooperadora, aman maromagnian, e corredentora, iha aman maromagni missão, lori Jesus mai mundo, ho mahan San José nian, at lori salvação ba humanidade tomak, li hosi Virgem Maria ninia, lalatak nudar inan, nudar ida nebe, Co-os, ha-horis, Jesus e tanain no maxoin. Nunemos tere hosi lalauk San José nian, nebe nemerama kili hosi ema mane lubuk bo otida. San José ida nebe santo, ida nebe nonok, ida nebe haraikan, ida nebe simples, simu marama kninia, mandato, ho obediência, ho fier, ho domin, ho halau bato totu, nonok, Ir nemrau makni planu nebe trasa nani sona. Neduni malusire terekatak loron ira uhinamos loron Virgin Santa Maria merau makinan ni loron nebe tedehen katek ita ni inan Jesus ni inan ni loron uin sama kita tu banate tu irit iterehu sila lauk dominian familia precisa trasa batida naran domin iha moris loron nian hatan ho domin Simo ho domin, educa ho domin, forma ho domin, servi ho domin,
halobato todo rodomin, basa kata mori simplicidade, mori haraikan, mak virtude domine, bot babibig, nebe, nain feto, san José, hamanas famílias irene fuan neneon, hodi sa e nafatin, mahein diak, e em nemoris famílias nian, no nebel educa no formo ansira, tuir lalauk, Sagrada Família Nazarenian. E terei ponto seluk, nebe kata Sagrada Família Nazaré, ida nebe kata Família Santa, Família Lulik, Sacra, Sacra tamba Jesus, maroma kuan nebe Lulik no Santo, Virgem Maria, ida nebe maroma kili, sai Santa, São José ida nebe Santa, Santo, kata, ina naman sira banate tuir lauk São José, Ona infetonian, hodi duca o ansira, loron baloron, li hosi vida oração nian, vida serani nian, kata ku insama ki duca o ansira, atubele halo diálogo, haroham ba maromak, itanain, itamaromak, bele hototo. Hahu hosi umalaran, hahu hosi labarik ne rasik, basa labarik ne hare hosi sasin inanama nian, Nebe labarik aprende, hodi halo tuir lalauk ina nama nian, nune labarik mas aprende dalan loos, dalan nudar na Jesus Cristo maroma kuan. Ida nebe santo, hototo ninia nain, no Virgem Maria, santo, sira hototo ninia inan, São José, modelo santidade, ba família, ba aman sira hoto. Foi terceiro ponto, o ensama ato, cuida que o ansira ne fuan, lalau que danbe, mori simplicidade, mori se xolok, mori se haraikan, mori se danbe sente, katak ema seluk precisa nia, e a vida social nia. Ato sai ema liutan, sensibiliza o ansira ne fuan, sente ema seluk ne sura, susar, ema seluk ne terus, ema seluk ne xolok, É uma seluk nina necessidade. Kata ia tempo da nemos, kata vida social é importante até pebes, o insama ina na mensira buka atu educa na forma o ansira. Hanessa na infeto, no São José, forma o ans Jesus Cristo e também no Maxoin. Nebe sensibilidade para a humanidade, sensibilidade para emane beteros, emane besusar, emane morisse clot em laran. Kata cuida virtudes. Heroísmo sirané e a labare sirané fuan, ato labare sirané sai humano liutan, onde sensibiliza ema seluk ne moris, ou sente o ema seluk ne existência. Nun emos kata tempo e dan emos, ba ina naman sirá precisa ato, evita e tuan, uso sirá tecnologia nian, nebe da labare kal labare sirá sai tecnológico liu, e terei kata lakon dadaun, sentido humano nia ou sensibilidade humana nia. Né do animal sira, maita fusso ba Sagrada Família da Nazaré. Li hosse intercessão, família Luli que dané, hori ha Luli que tem família sira. Ita fusso ita ina na infeto, maroma kina no ita ina. Ato soi ita. Fusso Jesus, lori rahum kumane, paz nia ba humanidade tomak. Ha para funo remundo, ha para hamla ha teres na susso remundo, li liu ita nirain. Mas está o passo ligante ao domínio de Jesus Cristo, o paz, reconciliação. Bom ano, baita o todo, mas está o último fone, o reconciliação fua nian, a tu maroma, o que não tem fua, o que tem na família, o que não tem na rainha.